Kheto o tractor bai samung tangnani thangwi tractor ni chekhra o kwchakha yakung kongnwi tei saklom no khobwi rajagwi wngkha thwi chacharorok kwsa. Koktwma Bishalgarh Putia amchaini hukba khai chajanai Nazrul Islam. Bono puila Bishalgarh saknai nogo ulo GB saknai nogo sewi rohorjakkha. Koktwmao saimankha, swkang salni hai khlaino tractor twi al chuwai tongphuru tractor deraui thango. Abono swnamnani thangthani ono tractor ni chekhrao yakung kongnwi buljagwi saklomrok rajagwi thango. Ulo nokni borok nugwi tractor ni chekhra bai buljak bwsak twi twlangjakha bono saknai nogo. Tabuk saknainairok chekhrani bwsak khulogwi saknainani bwswk jora nangno saimanya khe koktwma swimani jora twi. খেতে হে হাল চাষ করতে গেছিল ক্ষেতের মধ্যে। তো হাল চাষ করতে যাইয়া মানে ট্রাক্টরের কাটা হের পায়ে দিয়ে ঢুকে গেছে আর কি, তিনটা কাটা। নাম কি এর? এর নাম নজরুল ইসলাম। বাড়ি কোনখানে? পুটিয়া। এখন বিশালগড় আওয়ার পরে কি কইছে ডাক্তাররা? বিশালগড় আসার পরে জিবি রেফার করে দিয়েছি নগরে। জিবি। এটা কি ট্রাক্টরের পুরো চাকা পায়ে? হ্যাঁ, এখনো আছে, হ্যাঁ। মানে যে কাটা দিয়ে আছে না, এটা এখনো পায়ে আছে। ওকে, এখনো লাগানো? এখনো লাগানো আছে। হ্যাঁ, নাম কি? হ্যাঁ, নাম নজরুল ইসলাম। আপনার কি হয়? হ্যাঁ, আমার ভাই হয়। ভাই না?